chini Tipra Mothano hamjagwi, ideology no hamjagwi phainairokno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi chini Tipra Mothano ideology no hamjagwi phainairokno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. BJP yakarwi Tipra Mothano ideology no hamjagwi phainairokno chwng kha bai khuk bai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Ang to prai no khwlang onek no ni CPM bo khlaika, nini prai nini Congress bo khlaika, kai TUG bo khlaika, khlaina ani oro kono sating maya. Mani bobai sating maya. Kai ani nok phaibo maya. Jeta tabo je nok manmani. Abo kha nobar kotor bo Bangla ni nok manmai mani. Nini tabo ang phai man phaiya, tabo ang nini BJP ni bo maya ko, CPM ni mankha 1 bosor. 10 bosor mankha abo maya hinya. Heke tai ani asa je ang je tabo, ang tabo tini BJP ni hoite ang tini ongkhoi phaioi. Tini ani bwsarokni bagwi ba ani hamnani bagwi ang dosa bai tongna hinoi ang tini simi mane ang bo support khlaimani kok. Ani bwsa wngthok, ani hibo bata maya. Kai ei koktwino ang tabuk chini aingsa sar phaika kai chwng tabuk nongno sai khwnarma kok ang tini simi nok bai ang joyotro rikha. Nini mung khai? Ananto. Hambai yapharo puilano print media rokno chwng saimankha. Din din joto thango aswkno chini Tipra Motha eba khe Bubagrani ideology no hamjagwi turuk turuk chini Tipra Motha o happainai kwbangmano phaio. Mo haino chini 7 nong Demsora Kuchusora ni bisingo khopjak, chini Saidasora ward number 3 o. Je agi BJP khlai tongnai, chini phayungno khlaio, borom gwnang Biswakarma Debbarma, tei chini yong Ananto Debbarma ni bisingo bongni je nok, nukhung tini chini Tipra Mothani ideology no hamjagwi chwngbai baksa tini simi samung tangnai hinwi phaikha. Borok ek family no kao, hwnkhe ek family o borok char poribar, five person tongo, five voters. Chini oro phai manjakha chini 7 nong Demsora Kuchusora ni Honorable MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma sir, mohai kwlai chini oro ward ni dignitaries tongo, chini borom gwnang Bejo Kumar Debbarma, tei borom gwnang chini Porimol Debbarma, mohai kwlai kwbangma chini je Tipra Mothani je warriors rok oro phai manjakha. Potigrai YTF, Potigrai block ni YTF ni president Suman Debbarma borom gwnang bobo tongo, tei kwbangma tongo. Hambai. Dangaima dangaiphani simi chibrwi mwtai khlaijagwi phaimani tabukbo joto raida gosiwino bisi brum brum hohom dodom khlai palaijagwi tongo. Chibrwi mwtaino rwksawi hasteni joto lukurokno hamjakma khulumma yapharo Tripura Tiprasa amchai sak baithang naikoljak hangkor nokni bwkhaktwi. Tini hai kwthar sal jotoni bagwino kaham tongthun tei hamari tubuthun.